baraja. Ha, gas tu. Amuah den jua ang mulai ka. Kaki tu. Hei. Ha, kan. Amuah den jua ang lamo rongak. Ha, makan tu, ha. Kilo kanyang ang. Beko jarami nak agiah ang lewat. Atau makan. Capek dah kanyang, ha. Eh, marangak. Ah, jadi tanduak, kan? Makan. Makan situ. Eh, den jua amuah ang lai. Lomo lah lah. Ko ado manjua jawi ko den jua langsuang kah? Den jua lai. Baburu lai, baburu. Eh, tuka jo anjiang. Coliak lah dia. Kok konyang payah, umpuik payah. Aja kami lagi, tak ado dimakan lah. Ah, iyo betul nyo. Kok ado urang beko yang punyo anjiang, dijua, diboli anjiang tu. Hei, Mak. Hei, baliak ka baju, Jawi. Tarang kan kecewa, Mak, deh. Yo, awak lalu sudah. Ah, bitu nyo, Mak, ah. Lah maleh juo ka balo jawi ko kini. Kamari bedo. Tolong. Jawi kan makan kancang, paruik dak baisi. Ah, itu. Lah maleh ati kini caliak kawan nyo, Mak, dah. Awak agiah je kami. Dak dimakan, ah. Ah, lelok iko tanduak ko? Dak, anu, kawan nyo, Wak. Iyo, juo, Wak. Ka dak bingung toke tu. Ah, sia nyo batoke tu? Ado toke sana. Ayo marongak aja, wi ko dah. Makan dak amuah, payah dak amuah, ah. Oh, lai ka baburu mak ki tunggang, balek suah. Bu balek suah, eh? Yo. Ah, den boli lah anjiang yang itu, den jua nyo jawi ko lo. Aja delok yo, ha. Dielo, dielo yo, deh, eh. Ayo pe sasan punyo anjiang tu. Den boli anjiang tu, den jua jawi ko lai. Ado lo urang lawak dapek kaba, urang jua anjiang, urang apo nyo, ah, urang apo, kan rumah. Di ma tu? Duit kan rumah, oh, duit. Yang punyo anjiang banyak tu? Yo. Nyo ka dijual nyo siku je, eh. Ka ma nyo tu dijualnyo? Yo, nyo ka marantau. Marantau? Yo. Ah, iyo pe lah tanyo lo. Wak jua jawi ko. Ah, iyo. Wak boli jo anjiangnyo. Capek-capek toke je ko. Ah, jadi. Ah, jadi. Ah. Ah. Yo. Oi. Oi, ah, kau di situ sudah. Hai, ah, tu tunggu lu nyo, telepon lu, ah, lu. Ah, ya, ya, ah, ya. Beko dah, aku ado kanakan di bawah. Ah, yo dah, assalamualaikum. Ah, tu. Ah, urang ka di jawi je. Sia jua jawi? Iki, iki. Bara ikua jawinyo? Wah. Ikua. Ah. Mari ikua jawinyo. Yo, ka bali anjiang je. Ka bali anjiang? Yo, nyo ka baliak suak je. Ka baliak. Lai gapuak jawinyo tu? Baliak lah, nah. Ka bara dijua jawinyo tu? Ah, dak lo kurang tahu lo, ah, suak nak primo bukik dahulu. Oh, dek tu keceknyo. Yo. Ah, jawinyo di ma ni? Di sawah Bukik Nongkang ah. Ah, tu ka kito caliak ni. Ah, malah. Ah, malah. Oh, mau, mau, lalu. Sek. Ah, nantang tu, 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 gara-gara jawi tu. Jawi, kalau nantang tidak. Bara ka dijua jawi tu? Sikua je. Sikua. Tapi pitih dak tahu bara, pernah imbau toke lu. Anjiang tu lah. Anjiang. Oh, nyo ka babaranti jawi lai. Di bali anjiang. Jawi mangongak je. Oh, iyo, umpuik payah je lo kini. Ayang ni lo, aia payah lo. Oh, aia payah lo. Lamo lah toke jawi yang diimbau urang tadi. Ah, karajo lai jawi. Maleh dah jawi deh. Makan lah. Den sumbek ka muncuang ni lai beko. Makan lah. Ilu ka kanyang angko. Ado juo lai beko. Tolong. Ado juo beko. Den tunggu toke lu. Den tuka jo anjiang. Baburu den lai. Udah itu, makan lah. Jarami ko den agiah beko lai. Makan lah. Makan lai. Oi! Ah, tu ah. Ma toke jawi ni? Latihan sekolah. Eh, apo tadi, Pak? Eh, kan punyo jawi. Iyo, ah. Tuka jo anjiang mulainyo. Oh. Eh, kua jawi, di buah limau bali. Jawi kurang dagiang nampak ko nyo, ah. Kurang makan bah ko. Iyo, dek itu lauak juo namo. Ha. Makan dak amuah. Ha, sini lah kanyang lah, diagiah rumpuik. Mak payah lo mancari rumpuik kan? Ha. Diagiah jerami lai. Lai dimakan ai, pi saketek dak abih dek nyo. Oh, model tu. Ah, bara ka bajua jawi deh. Ah, situ lah agak panih ko deh, ah. Panih, ya. Ah, bara ka bajua jawi tu. Yo. Lai taboli anjiang Rafli dek kan. Baburu alek bisuak di Bukik Tunggang kan. Oh, jawi ka bajua untuak babali anjiang. Ah, iyo. Kan buru alek di Bukik Tunggang bisuak kan. Oh, iyo, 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 iyo. Oh, ko jawi ko lah pernah baranak ko? Ah, jawi ko baranak ma nan patang tu? Lah bara kali baranak ko? Lah duo kali. Oh, lah duo kali. Ah, tu anak ciek deh. Ah, cubo caliak gigi lo. Gigi, eh? Gigi lah batuka. Gigi cubo caliak lo. Ado amuah yo lah. Acai ibo lo dak, ko tak bagigi jawi ko tindak. Talah gaek. Talah gaek jawi. Panenek eh ko. Pi kawan pernah caliak tangah. Iyo. Bagiginyo. Eh, inyo tokeknyo awak ka bali. Iyo, dak awak lah. Ah, ko kanakan, ko kanakan tadi datang ka rumah. Oh, lah tanduak lah, kan. Lah bengkok lo. Kalau tanduak lah rancak lah. Aku duo kali baranak tu nyo. Ah, duo we nyo tokek dek sa, tata duo we, duo anak tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, giginyo ko macam dia lah. Gigi lah. Ko gigi ko sambarang, jan sambarang gigi ko. Ah. Ko gigi ko? Iyo, gigi, tapi tadi dak. Ah, dicaliak lah gigi lo, Wi. Sia namo jawi, Ga? Sia namo jawi, Ga? Alah, mah. Lah nampak. Ah, cubo caliak lo. Yo, oh, ni, ni. Caliak, caliak lah. Ko tali baa ko, ah. Masuakan talinyo tu ka kakinyo tu, baa. Alah. Ah, cubo caliak ah, lo. Iyo. Ah, iyo, dah, centang dia, bang. Ah, iyo, itu juo namonyo. Ah, bara piti, yo kan? Kalau piti tu, yo, tabali anjiang duo ikua jadilah. Aku basuo pitinyo 12 nyo. 12 juta? Yo. 12 juta tu anjiang kuruak dapek dek en deh. Ai, ko kan jawi ko agak kuruih. Ah, cimpireh dulu lah. Ah, ko cimpireh banyak di badan ko. Bamandian dulu. Baru bapon kan. Ah, tambah saketek lah. Ko jan sambarang jawi ko. Ah, 12,5 lah. 12,5. Ah, tu lah batambah 500, ini 500 tu bawah ni. Jawi ka tajua 13 kan. Ah. Ambiak lah, ambiak lah. Ah, kok yo jawi beko, ah, sonjo dijapuik kan. Ah, kini dia jumpuik tu. Yo langsuang bajua lo ko ni ko. Ambiak lah jawi ko leh. Ah. Yo. Alah, talah jawi ko siko lo. Ah, jadi. Ah, beko diagiah rumpuik sakaruang kan. Den jua jawi ko leh. Baburu den hobi den leh. Ah, sabalah situ bae, sia banyak rumpuik panjang ajo lah. Iyo. Ah, nak panjang yo, agiahnyo lah tali tu. Ah, dapek makan di situ. Iyo, iyo, nak. Jawi ko. Kurang makan jawi ko mah. Jawi rancak. Ah, tu lah sapakat kito tu. Alah, ah, nan kini model ko. Ah. Ah, pitinyo bajapuik ka rumah apo bantan ko? Ayo bantan namonyo. Ah. Nyo, anjiang. Mak tahu bisa kurang saketek kan dari ongkos jawi tadi. Nah. Nyo pitih jawi 12,5. Ah, 12,5. Buliah tolok matuih dek kan, anjiang ras tu. Eh, matuih dak murah jual, rasnyo kini 10 juta ka ateh. Oh, 10 juta ka ateh. No, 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 no. Inyo hobi lah talenggang lo, ha. Buru apo? Bukik Tunggang. Yo, urang buru semi alek tu. Iyo. Pakai orgen bunyi kabanyo malam. Pakai orgen. Koi. Parkoi nyo. Parkoi tu. Ah, tu ah. Goyang. Bagoyang. Oh. Oh, goyang aja, ha. Eh, yo moleh-moleh anjiang, ah. Untuk parkoi. Ndak, diboli anjiang 10, yang 2,5 juta tu ambiak singgang ayam. Singgang ayam. Ah. Goyang jo artis. Tu goyang-goyang jo artis kan. Ah. Ah, jadi Iyolah, temui lah sapo. Aku lah mau pakai 12,5. Iyo, beko, yo. Ah, deal, deal lu. Deal. Ah, beko. Ah, lah deal kan? Deal. Ah, tu beko anta miti ka rumah. Jadi, jadi. Ah, nan kini model ko bagian lah tando jadinyo stek lu lah. Tando jadi, ya? Ah, jadi tando jadi stek lu. Ah. Bara tando jadinyo kini ko? Agiah lah, bara ado tadi tu? Eh, pitih dak lo banyak tabok doh. Bara? Agiah sajuta doh dak? Eh, cukuik dah tu. Dak, ko pitih lah yo, do beko ko ado lo urang mambao jawi beko tu, bah, tu. Ah, yo bara agiah lah lo nyo, tu, ah, tando jadi tu kan. Ah, diagiah yo 8 juta tu. 8 juta? Yo. Ah, 8 juta ko, ah. Yo. Deh, taboli yo anjiang deh, anjiang ras, kok lai ado. Ah, beko malam buan tam isi sinan ko jawi tu. Ah, jan lupo dak ko, lumpas deh ko. Iyo lah, tingga siso lapan duo ampek juta satangah lah. Ah, jadi. Ah, tu kini ko ambo pulang lu. Ya. Ah, beko subuah ambo caliak jawi tu lai. Ah, jadi, jadi. Ah, iyolah. Ya. Ah, ambo pulang lu. Ah, yo. Wah, temui lah anjiang, anjiang ti baa anjiang. Temui lo. Temui lu, eh. Tu, beko caliak ah. Beko caliak ko. Iyo. Wah, temui lu, eh. Pitih lah tu. Beko agiah DP satu iko lemu, eh. Ah, iyolah. Anjiang raso tu, anjiang raso. Iyo, anjiang. Anjiang. Manyomak yang situ, eh. Tapi ko bara tu, eh. Eh, dulu boli 25 juta. Impor dari itu. Dari itu sayang ka boli, eh. Dulu lah dong tu. Lah, koi lo paja tadi. Tengok, nolong anjiang ni. Koi lo. Oi, oi. Eh, ado mangecek anjiang kuruak tu. Eh, bahaya lah. Ah. Bukan anjiang kuruak yang jual. Tapi merantau. Oh, ang ni punyo ka manjua anjiang tu? Yo. Eh, yo, ang kecil apo tadi ni? Ni tadi, tadi. Gila, mau dia. Den culik tampang. Eh, anjiang ko jan salah-salah, eh. Ah, bukti salah-salah tu. Dulu di kandang, cai kondik tadi le. Tapi bohong. Nyuk, ado yang buka sawah ko. Eh, bisa. Bisa. Serbaguna. Ayo ndak alang bisa dia. Ah, iyo lah, matuak kalua sek, Pak, nah. Eh, impor dari Australia, Mang. Tampil beda. Masuak tu dah merah. Weh, yo mah. Yo, itam warna. Iko candu lah borek kini kawan ka. Oh, iyo, bisuak ah, buru alek mah. Alek tahu tu? Eh, lai, pi apo buru yo? Tu manga baju anjiang? Nah, itulah. Kalau bini, ya, kita cukup. Ah, tu yo. Tapi colek tampang anjiang lai lah. Tapi, kalau malah, kan lai bisuak barenten, nak? Eh, lai. Baa larinyo? Eh, pacu yo, yo Ferrari, kalah Ferrari yo. Kalah Ferrari, yo? Yo. 5 juta yang beli, tama. Ado cibon lo nyo? Ah, cibon lah. Cibon lo nyo. Ah, cibon lah. Tali yo ni boli di ma, ado Amerika ni boli yo. Anak mas dari Amerika, ko teh ini. Eh, ko awak ka mata piti jawi tadi ko mah? Ado. Piti jawi tadi. Piti jawi? Yo, ah, yo. Siso-siso piti jawi tadi. Awak tadi. Inyo ko apo tadi, mah? Inyo manjua jawi, ka bali anjiang, anjiang ko bali. Oh, model tu. Mas jawi deh. Yo. Lain nampak anjiang, ko anjiang bali tu. Ah, siso bara tadi? Ampek satangah lah. Ah, iyo. Ah, ko itu dah. Ah, lepas. Ah, lai. Cari tampang lai nampak dia ngacak. Iyo, pi di Australia bali tu. Ah, ko anjiang ko aneh nampak ko, ah. Aneh bana nah. Eh, Bu. Eh, kalau awak pacandu buruan, ah. Anjiang di rumah kini banyak tu. Iko, mato kuning nampak awak. Agak kalua matonyo tu. Ah, itulah ya, Pak. Iko ciri-ciri anjiang amuah ko. Ciri-ciri anjiang amuah. Anjiang kan samo gatah. Ah, lepas giginyo. Ah, muncuang hitam, iko hitam. Ah, hitam, eh? Ah, iko hitam. Ancak kuku, ancak ko mah. Kuku mah udang. Lai panjinak gitu, ya. Iyo. Bayo anjiang. Ba dek marantau. Ba dek marantau dak bajua anjiang ko. Sancak ko anjiang, ah. Ah, panggigik anjiang, ah. Eh, tak taingan awak. Oh, tak taingan, eh. Iyolah, awak. Oh, ka pai marantau lai? Iyo. Marantau, ka marantau caritonyo. Rencana ka apo, Jawa. Oh, ka Jawa. Iyo. Oh. Bara ka bajua anjiang ko? Bara jua anjiang, ah? Patang bali 20 juta. Oh, 20, mahal anjiang, ah. Keceknyo dari apo je? Australia. Ah, Australia. Eh, Australia. Iyo. Berarti kalau anjiang Australia ko amuah-amuah ko? Amuah lah. Pasti dah? Pastilah, anjiang lua nagari mah. Iyo. Weh, iri sibo ni. Habis tu urang kan buru hari Minggu di Bukik Tunggang. Ah, jadi untuak mampastian, lai bisa bukak sawah anjiang ko? Eh, lai. Lai. Di ma bukak bisa, Pak. Lai dikajakan diak tu? Lai. Masuak? Masuak. Ah, tu mantap tu. Ado video? Video? Ado. Ah, cari video lu. Cari video lu. Ko anjiang lah. Lai dak botak lo nyo ko? Tidak. Nyo manjua jawi tu pambalian anjiang ko. Ah, caliak lah, caliak lah. Weh, ko anjiang nak? Ah, tu ah. Kancang lah dia sawah mah. Anjiang kaciak. Oh, iko nan ni. Mambu utang ko, boleh ko? Eh, ma namo di apo tu, ah, Lintau. Eh, Lintau, yo, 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 yo. Ayolah. Oi, masuk YouTube anjiang ko? Masuk YouTube, YouTube, ah. Oi. Ado ragu lah dah, baju boli lah. Apo ka bali nyo? Ado ragu lah, iyolah. Den cuali ang tampang dek mareko, kiro main lakang kiro, eh. Wah, iyo main. Buka lakang bisa ka? Bisa, lakang tenda bisa buka. Ah, iyo. Caliak lah tu, ah, mato ka rimbo tadi, ah. Ah. Ah, mato tu, ah, ka rimbo kadang tadi tu, ah. Ah. Weh, yo. Iko kalau dibuka kini ko, balari nyo ka rimbo, cari kandiak surang. Iyo, iyo cari kandiak surang. Cari tampang lai nyo. Nyo jan kok ketek, bana nyo dak paralu ketek, amuahnyo paralu lari sawah tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, caliak lah, mato ka rimbo, ah. Hai, duduak lai lah. Hai, taruih duduak. Ko yo rancaknyo, ambiak lah ko. Nah, jadi bara pitih ang? Bara ka bajua nyo? Bara jua. Pitih awak ko, awak agiah lah DP sajo, Pak. Pitih nyo manjua jawi tadi 12.500.000. Ha. Ah, anjiang bara jua? Lai cukuik dek pitih tu. Bara jua anjiang tu? Pitih iko ado ni. 10 juta lah. Ah, 10 juta. Kan masih malabiah tadi tu. Iyo. Tu maambiak singgang ayam isuak. Tando anjiang baru. Bah, adil. Adil lo. Awak agiah lah pos ni lah. Tando jadi. Ah, bisuak dites anjiang dek apo tu? Ah, ko awak tes lo ko. Ah, pai jo inyo bisuak. Ah, dia. Ko ndak Bukik Tunggang bisuak. Ko ndak mangaja anjiang bisuak, minta itu duo kali lipek jo. Alah. Panyalak kiro. Kalau nyo kaja kan dia suak, awak ngaja kan dia suak. Ah. Deh. Kalau dak dikaja dek nyo ko kan dia tu, inyo kaja di sawah. Inyo kaja sawah. Yo. Jadi, jadi. Wak pocik kecik tu. Wah, anjiang ancak susu iduik mah. Dia suduik, eh? Iduik susu nyo. Tino anjiang. Liyo. Weh, tino. Dak masalah tino tu doh. Yang penting, ah, barenten. Eh? Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, caliak lah. Oh, deh, iko deh, ceper iko. Iko ceper itam. Ha, mato cibilaliak. Ha. Oh. Oh, panyalak lo. Talingo kubik salayang. Talingo kubik salayang. Eh, makan ajo yo. Tigo ayam, tigo ayam sahari ya. Oh. Ah, ayam makan ado nasi ko. Ko lah. Ko salah makan, ko mungkin mati. Ha, gitu. Sakiknyo ko. Sakiknyo ko. Ah, makan ko dek awak jua tu dak ado pitih bali ayam kan, tu jua. Makan ayam. Yo. Ah, yo batua lah. Wak bao lah anjiang ko baliak tu kan. Jadi yo. Ah, yo itu mo. Kan sapakek lah. Sapakek lah. Ah, lah, bisuak ko pai buruan. Ah, jadi iko bae. Ah, jadi iko bae dah model ah. Oh, eh, nyo harus lompat tu nah, kan. Lompat tu lah ya. Ya. Ah, nah, nah, nah. Ah, nyo jo tuan namonyo. Iyo, nyo baru, baru. Baru lah, eh. Nyo jan paso-paso, nyo baru, baru. Nyo alun tahu baun nyo dah. Iyo, nyo jan paso-paso. Eh, bia, bia, wak. Ekor lagi. Ah, imbau-imbau, Stek. Nek, nek, nek. Eh, entah sana mau deh. Eh, Pak Boy. Mau nikah? Mau nikah? Sana mau? Amoy, amoy. Amoy. Ah, iyolah. Bawa dulu. Ah, imbau lah, Moy, Moy. Moy, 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 Moy. Ya lah. Den aja tu, ah, Bukik Tunggang. Ah, kalah lah anjiang urang-urang lain tu. Bisa jadi, ah. Cik tampang telik lai lah. Jadi dak lo bisuak ah. Ayo, betu lah. Minggu bisuak baburu kito di Bukik Tunggang. Kan amo nak. Oi, Mak. Oi. Baru anjiang ah. Baru bali yo nak kan. Baru bali lu ah. Liek kan amo so ah. Ko sapunah nampak anjiang, Mak. Di ma? Kecek anjiang Australia je. Ah, iyo. Di apo, Pak, Pak? Ah. Di balai Simpang Cino. Balopeh-lopeh. Anjiang balai? Iyo, ya, Pak. Anjiang balai. Bara bali ah? 450. Mahal deh, deh. Nyo 450 wak agiah tadi tu kan. Bolinyo 1 juta. Mahal deh, deh. Anjiangnyo ampek balai ah. Anjiang balai ko? Iyo, ya, Pak. Wah, eh, tu dah lah tagih wak 450 tadi. Eh, dak komun jan kayu lah. Lah pasti tu. Olah, ya, Pak. Tantu lah awak dak anjiang, awak dak anjiang, eh. Lah kone otak awak tu.